Çiya çiya dîsa bir birra te vê sibê weke mirîşka geş. Ê çi bela te ya? Mihê apê min çû apê min çû deng jê nayê. Apê te çi ku? Nazanim pê çavê te û apê te bar nabê. Berê me li Ewropayê divê em ji me re sorinekê çêkin. Yabo! Wa yabo! Hak. Kura yabo! Hacî! Hak. Keçê bi telaq miriye Eyşo û baba Hacî. Keçê Eyşo, keçê bi telaq miriye keçê. Wa weyle tu bi ra dibêje. Keçê çenta vegerîne û here konê eza deyne Eyşo. Hema wila ku bimrî jê ez bende konê eza namînim. Weyla devê te bişk û bavê te bimirin Rebbî. Hema kura te te her wa welat e. Hema her wê kelezê bixwe bê tê çi bi ser xilê. Bina min ez ê kervê apê te serê te derxim ha. Keçê bela xwe vekin keçê. Keçê mirik li ber mirine û şîq şîqa qebalixê dikin keçê. Baba Hecî. Hecî. Hecî ez dixîlê te de me tê niha nemirê Hecî. Hecî eger tu miribê ji xwe biştixile. Û heger tu nemiribê Hecî, neştixile Hecî tê nemirê heta bi ji Ewropa vegerin bo bo Hecî. Yezdan! Hek keçê bi telaq miriye Eyşo. Hey! Mal wê dinyê me çil hewrî didin me re lo. Berê Hecî berê, hayê te ji te hebê fen te neyên Hecî. Hecî bi leze dixwaze herê wê dinyayê beriya horiya kiriye û ciya bi xenso ji bîr kiriye. Wey rehma Xwedê li te be ya dê xenso. Wey sed rehma Xwedê li te be ya dê xenso. Dinyê wê weke xiyara bû. Destê wê weke kevirê niga bû ya dê xenso. Ê firavane dido. Ma her 38 diçû kula. Çi bi hecê? Firavane dido dido. Her 38 diçû ku. Haylo haylo. Eyşe û Fatma jî di çavê Hecî de bûne horî. Maşallah xweş horî ne herdûkê weke pîr Ebo. Baba Hecî, Baba Hecî ez qurbana te me. Kuro tu sax î, tu sax î, tu nemirî Hecî. Wele tu sax î, qurban tu nemirî ya. Mihê, de ka em her berî disa tiştê vêlo, ka em çi. Keçê bisa, keça camêre bisa mêrik li ber mirinê dika tu çima wilo bilezî ya Eyşo. Istixfara xwe bîn apo, istixfara xwe bîn ji tavê ve xwavê. Hecî, estixfirullah. Baba Hecî, tu zilamekî misilman î û tu ehlê Xwedê yî û tu li mêj û rojiyê xwe digirê û dinya ne ji tiştekî nîye. Bene wilo Hecî. Elhemdulillah Mihê, elhemdulillah. Hecî, û ez dibêjim te têra xwe jî dinya dîtiye me ne wilo ye. Hecî wesîtiyê xwe bike berî mirinekê Hecî wesîtiyê xwe bike wesîtiyê xwe li qurbano Hecî. Mihê, min nivîsande û li cem malê ne. Te got te nivîsande û cem malê ne Hecî? Rê, rê. Keçê porkurê, keçê porkurê berê mal Ewropaya dosa min nebî tiştî nivîsandibin em nikarin bi cî bînin Eyşo keçê ka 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 Fato keçê wa Fato. Te çi ji Fatoyê tu çima van Fato dikir? Keçê Fato berharê ji me re ban malê bike keçê berî go Hecî pif bibe belkî em wa wesîtiya pê xirab bikin keçê keçê wa Fato. Heylo hîn tu bîn bende mirina wî jî. Keçê wa Fato. Çi ye te çi dibê? Tu çi dikê lê? Ez Yasûnê ji apê xwe jê dikim. Belkî hema hinkî sînga wî nerm bike. Dika dika ka ber Eyşo erê ya li sûnê çê dike û dihera dû malê bere bê çend yasînekî li ser bavê min bixwîne dika. Bele ji bo çi ye? Ne bi xêr. Tu birçî an hawê li dîsa dawa xwarinê dike. Hecî. Malê. Ew kî ya? Wa Mihê. Ew kî ya derbas ba. Esselamu aleykum. Wey aleykum selam Seyda. Subhanallah ya Seyda subhanallah. Xwedê wekalê min û te bê tiştekî te bi Xwedê re heye. Ha aha iştixaliya min hên divê min de min gote te xwaka te fato min got here ji me re ba kemalê ber bê çend yasînekî li ser bavê min bixwînî. Wey ser çavê min de tu kerem ke Seyda. Îşallah ma firavîna we goş bi. Law ne ji bo tişkî ne ji bo min û ji bo kî dengê min zelal biba. Tiştan nebû ji xirnatiyê tê li pîra wî. Dîsa got goşt. Serî û serûpê dest me nakeve me bebe got giş goşt be bide ka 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 pey fekê xwe dixe bize bayê ço asî didanê belke pê xirab biberî bibêlo. Got ka bise ka bise hevalê min jî min rêber ew jî derbas bi. Kiya? Hecî Selîm! Babo Hecî jî pêre Babo Hecî Selîm. Derbas Hecî derbas derbas. Ser çavat Hacî, Hacî, aleykum selam. Maşallah Hacî Selîm jî wextî. Mela, mela, destê min bigire hema tişt min bêje derbas, derbas. Wî apê Heciyê ka ka ez ê destê te bigirim. Derbas. Merdê bavê. Keçi hat jî hebê tiştek. Ez melê hat ji xwe pê ve kesî dî napirse. Wala Quran Hacî Selîm jî pif bûye. Keçikê papa Fatê ji xwe lê bine. Xwe, mane hevalê apê min e. Wî dexîlê te û apê te. Hecî Hemî, Ku miro xitiyar dibe, miro çiqa tirsonek dibe Hecî Hemî. Te got çi, te got çi? Ku miro xitiyar dibe, miro çiqa tirsonek dibe Hecî. Miro mihên hav dibe çi? Yabo, Hecî Selîm dibêje te tu çawa yî, tu çawa yî, tu çawa yî? Kuro de ka tu ji wî pilkê xwe derxî me jê bê bavê min çi wesîtî danîne min kiya pê xirab bike ka derxî. Hecî Selîm! Belê. Min got dengê min te da. Erê, erê. Kuro me zaroka hinek oro ji te re ji Ewropa neşiyandin lo. Dengê te nayê min. Binna tiştanek dilî bi deng narê ha. Gaw! Belê. Me zaroka nexta jinekê ji te re ji Ewropa neşiyandin. Jin, jin heyata miro, ruhê miro ne. Tu çi hecikî fenokî ya, tu çi hecikî Law fenokî. mihey! Ah Seyda! Bela xwe jê vek law, bela xwe jê vek xwişka me Eşe û baş nas kiriye. Wel wesiyetê bavê xwe min riya be were. Wesiyetê bavê te ez benî. A yekê dibê hûn ê 12 çewal genim ser min bihejînin. Te got çi Seyda? Dibê hûn ê 12 çewal genim ser min bihejînin. A di dua. Bis Hecî, bis mala. Êwaş êwaş, qurbana te ma êwaş êwaş. Eyşo, Qudê zaroka me çend çewal danîbû? Ma ez xwe zan bê çend çewal. Ê ne hema ji xwe tê zaroka bê ji xwe di bala min tune ye. Nazanim li bala te ye Eyşo, ji ber berê te li Ewropa ye, me çima xwe tê zaroka li bala te bê. Fato! Wa Fato! Keçê wa Fato! Fato! Keçê me xwe tê zaroka me çend çewal danî bû lê? 12 çewal. Çima qeçanê te firotina way? Çiqas? 12 çewal. Ah telaq. Hecî çavê xwe berdaye xûtê zaroka li ser bihejînim û bila zarok jî li pêpîkê xînin. Baba Hecî! Qurbana te me. Me ne xêrê te di gunhê zarokê te ve derrakibin. Heyra jê re bêje bila mihû bike, mihû bike, mihû bike. Bila mihû bike heyra, bila mihû bike. Mihû bike, mihû bike, xwediyê goşt mihû bike dê. Ev çû. A di dua A di dua Divê hûn ê du teneke xwe li ser min bela bikin. Çila? Divê du teneke xwe lo. Lê rewşê rewşinê pabûkê li te rabinê Lê rewşê rewşinê pabûkê li te rabinê Dinya alem zewicî lê ez û te manem tenê Ez û te manem tenê Mot bê Xwedêyo! Ez canisivik herim wê dinyayê, çavê Hecî lê ya, rajê teneka xwê derê ser milê xwe û bi kulma jî bela bike û xwê ji cemala kefterê jî pê ve nîne û ev wana jî nelevin. Hecî! Baba Hecî, ez qurbana te me, jê re bêje bila wê jî mihû bike, wê jî mihû bike. Bêj Hecî Selîm, bera mihû bike. Wela tu ba min û tu ba Xwedê bikî bela wê jî mihû bike. Yala wê jî mihûb kedê. Ne te Ya goşt agir bir heyê te ketî ma ne di teneka xwe ne ma. ne te goşt xwar te jî. Çavê te goşt e. Ne maşallah te goşt xwar. Ew jî. Te xira kir. Erê. Ka? Ha ha ha. Xêr inşallah. A sisiyar Erê. emel dê û bav. Dibe ki me emir da. Erê. Hûn ê gund bibin gundê tehtebejê min wir veşêrin. Law mihê ev nayê mehûkirin. Ne nabe law nabe. Kuro Seyda wê jî ji bo min mihûke wê jî ji bo min mihûke bê nayê mihûkirin. Law nabe nabe divê hûn jêr bêjin. Guneh e. Kuro gunhê wî a a a a. Erdê qemçika min de heyra. Ma teyarê min yê helîkopter hene ku ez hecî biximê û bibim ku tehte bejê veşêrin. Mihûka wê jî mihûka got bê nayê mihûkirin. Mihûka. Aşte kaxeta te. Ma çi tê ma? Mehû mehû. La agir bi rehê te keto erê wallah. Babo ma tu çiqas dibûyî. Hecî Hemîd. Wallah Hecî ez lê tu zilamekî pir baş e. Ku zilamekî mêrxas î û tu qenc î welleh hecî ne rast e. Welleh xebera te ya ha Seyda. Bi Xwedê, bi Xwedê zilam ji te û lawê te tirsonek. Wellahî xebera te la la lawî la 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 lawî wî çima Seyda. Hiş! Û ji xwe ez bê tu zilamekî merd i, zilamekî egît û mêrxas i, welleh ew jî ne rast e. Welleh ne rast e. Welleh tu rast dibêjî Seyda. Lê law Hecî tiştê te nî baş û qenc, tu zilamekî hecî yi. Belkî, belkî Xwedê Teala ji li wê dinyê ji bo wilo te efû û mexferet bike. Hey. Ha yabo. Ah Xwedê be ser serê min ev çi ye law? Yabo ev Seyda ya. Bihîstiye tê bimrê hatiye çend yasînekî ser te bixwînê, dû re ji bîr neke yabo. Çavê xwe berdaye şalkê te û kirasê te ji xwe re bibe yabo. Te got çi bihere te Çavê got xwe çi? berdaye kirasê te û şalkê te yabo. Kuro wê Ezra ne nekin. Kuro wê Ezrayî xwe dengî bê bê rehê bijî bisêne. Yabo. Belka xitiyariyê. Hecî Hemî, ba min bi silametî te giyand malê. Îca ez ê herim wallah. Ka bi seheyra tê herê ku? Ma tiştek dî ji te re lazim e Hecî. Ê ne sebra bijînayê ha. Ez sebir ki ji xwe re werîne ya bo. Ji nîvro ve ez bi te ve me. Min te bi xwarin kir, min çayê da te. Va bo esir ez ê herim mêja xwe yê esir bikim Hecî Hemîd. Û Hecî Selîm ku tu bi xwe zanî got vî gundî de kes min û te pê ve hevalê hevdû nemaye. Got em sebra bînin wê kî sebra me bîne biraw? Wey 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 Hecî Hemîd înşallah ew ê tu min û xwe bikî di emrekî de. Na na ez aqila ji te biçûktir im. Lê ferqa nehdeh salan ne tiştek e. Te got çi te got çi? Got ferqa nehdeh salan ne tiştek e. Wey agir bi rihê te keto. Tê ji min biçûktir î? Erê lo. Tê bîra min sala berfa giran. Tu xort bû û tu diçû ber berfa. Ê min hîna ez di nav pêçekê de bûm û li destê ciya xwe bûme Hecî Hemîd. Tu di nav pêçekê de bû Hecî Selîm? Û tê bîra te jî? Wek anha. Tê bîra min şîrê ca min têra min nedikir. Ji birçîna ez digiriyam. Ca min ji bavê mir digot her cem hemû berpas. Bela hinik şîr bidoşê ji bo Selîmekê min. Hecî Selîm ser bextê te dimînê. Ev qatiş tê bîra te jî. Wek anha. Ê zarok kare bêje bê ez 14 salî me û ber jinkê ji te bînin û hew. Na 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 Hecî. Dilê te di jina de heye. Ê min ez nema kêr têm Hecî. Xwedê Hecî Selîm tu bi xwe jî zanî ku pere heba min ê jin bianiya ma ji anîna jina xweştir heye. Dîsa got perê min nînin. Kuro netirse netirse. Kes wa pera ji te nastînî Hecî Hemîd. Perê çi Hecî Selîm? Perê çi? Erê. Ew perekê ku mihê ew ji te re şandine. Bedala 15 qata bela 14 qat bin ma çi pê heye Hecî Hemîd. Bedala 15 qata bere çend qat bin? Bela 14 qat bin. Qedera Xwedê bi te ketiye Hecî Selîm derkeş bala min. Derkev derkev. Ha min ez careke dî. Derkev Hecî Selîm. Xurifî. Kuro te derkev. Te derkev. Derkev Hecî Selîm. Derkev. Derkev Derkev Hecî Selîm. Xurifî. Selîm kuro. Hecî Selîm yê mihêc qa feriştir şella. Hehew. Wey qurbana kûçkê xelkê bûy. Wey tfî. Êwan hûn bê namûso. Navê bavê pirçes pere na jêr bişîne. Ya jî ew feqîrka Fato tesîs kir. Aşkî jêr bişînim. Yan Hecî Hemîd bîma ez jinke jêr bixwazim. Wey tfî. Wey qurbana kûçkê xelkê bûy. Xensa. Xensa got te kûçikê fariya ji wî neçêtir bû. Hema wê kûçik bireya ne dij dij nêzîkî malê bibin. Wey qurbana kûçikê xelkê bûy. Hecî Selîm dem hecka fereş te şandina. Fato! Ah Fato! Esman nemaye bê xwedî. Uy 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 uy. Apo, tu hat. Ya Fataya. Go, heta niha tu li ku bû? Li camiyê bûm, li ku bûm? Xutbe zû dixelas bû, ma te li camiyê çi dikir? Piştî xutbê ez çûm ala birakê xwe Hecî Selîm qedehek çayê bixwar. Wî vato ew bûka wî xwedê bidiyê Rebbî navê wê çi bû? Fexro. Kî? Fexro, Fexro. Bas kirim kiçik. Ax Fato ah. Afsîrkek çêkiribû bi telaq min zikê xwe da ber Fato. Wî wî wî. Zana apo feqîra Fexro. Xwedê şiş keçik danêyê. Zilamê wê çima ne kurik in ez ê yekê bînim. La hewle we la quwete illa billah el alî azîm. Law ne dan dana Xwedê ma îşê wê ji pê ketiye. Bise apo bise bise. Aha te evê hanê nas dike? Kîjan? Ha evê han. Kî ye Fato? Ra te nas nekir. Law ne çav jî ne ma ne heyra. Mihêye mihêye. Wî tifû! Wî qurbana kûçikê xelkê bû. Sed carê min ji te gotiye sûretê vê bênamûsî pêş bine keçê. Apo ji bo Xwedê wilo nebêj ha dilê min dimîne. Tiştê ku bi serê te kiriye û hîn dilê te jî bi ser ve ya. Ma dizanê me çi derew zarû Hecî Selîm kiriye hê? Çi gotiye? Çi gotiye ne wilo? Dibê em pere ji bavê xwe şandine ji bo qesreke 15 qat navorzê me dilêkê. Keçê te ev sûre çi ku anî? Hê? Ey muxtar ji cem mihê hatiye. Ha, çûbû cem mala muxtar. Bise apo bise bise. Aha bine li vî sûretê din bine bê tu nas dike. Hû Fato. Keçê eva keçê eva por encikî kê Fato. Eyşoy Eyşoy bine bê çi xweşik bûyî ne? Tu bi rast bêjî. Ew e. Tu pere neşandine Fato. Na aha ev sûret li ka bise û aha ev telefon ji me şandî. Ev çi Fato? Telefona apo. Layê mixtar ji cem Mihê hatiye. Ê. Got vê telîfonê bêv ez ê nemra we bidim mihê îca yê mihê ji ber telîfonê ve ku wê vêna mer biştexile. Vê Fato. Ev vêna. Xwedê nas. Tu çi? Mihê apo mihê ye. Alo. Alo mihê mihê tu çawa ye? Helo Fato, helo. Ez gudgudim, gudgudim Fato. Mihê, Mihê, Eyşo çawa ye Eyşo? Oo Fato, ew jî gudguda, ew jî gudguda. Tu çawa yî Fato? Em ne baş in Mihê. Şev li me ne şev e û roj me ne roj e. Ma qey tu ben hager qey tê li wir bimînim hê. Çima ma qey te bêriya min kiriye Fato? Gelekî bi Quran mihê. Mal bê te wek gundê bê kûçik e. Ne kewt kewt û ne ewt ewt jê tê. Ma qey te bêriya me nekirî mihê. Oo Fato. Ma çawa min bêriya we nekiriya? Bi Quran hîna dema şibkê te di pişta min de ne. Fato, ka çi ji te lazim a ji te bînim hey keç ama min. Ji me ne lazim mihê. Tu bi silametî ji me bide ji hemû tiştî çêtirtir e. Wey laz di çavê min bê Fato. Keçê tu tavîzon ka bi laşê min dixînê. Bi telaq kes weke te dilê wa bi ser min ve nîne. Ku xwedî ki min hebê tu wî Fato. Ma wek wê bê baba Eyşo. Ji xeynî pera pê ve di bîra wê de nîne. Fato dûrma we çawa ye Fato? Hê, dirûma me, dirûma me, dirûma me gelekî baş e Mihê. Îsal wê salê xêr bû li me. Mihê tu zanî ew kera me yî boz tê bîra te. Kîşa? Ew a boz. Erê. Za dehşik anî. Tu bi serê bavê xwe kî. Wallah Mihê bi ser ji te re bêjim. Û kir kir danî bû elhemdulillah elhemdulillah eyna çil çîçik derxistin. Çi çi? 40. Fato, Çima wextê ez berî herma Ewropa 50 50 derdixist, çima vê carê çi derxistiya? 45 kurê. Xuya tu têr êm nadê wana. Na Mihê wallah ez guh didim wan. Jêr bê 45 keçî. Sapo bise. Mihê zanê ew mirîşka me yî zerî kumik tê bîra te. Ewa kumik qahvê be. Ewa xweş tê bîra te. Erê Fato. Zanim hê rojê dê hêkar kir Quran. Çiqas? Wa, dê hêkar. Keçê berê pênce pênc kirin Fato. Keçê Fato tê bike ku ez jî hêkê di zerik bikim ji qehra re keçê. Me heta kengî tê wilo kawkî bibînê Fato. Ka ka, ka bavê bidem ka. Heqê te jî heyî bihê. Gok Eyşo tu pişter gotimana kanî kanî bê got dilê min ser te bê şa dewlo negot hê û ji te. Oo Fato, keçê ez bi te şad bim lê welleh ez ne şikî re wilo ji te dibêjim Fato. Alo, Mihê. Baş im, baş im, ez gelkî baş im. Haa, Axso, tu nizanî. Axso, Elo Hecî jî fêrî Elmanî bûye wey. Erê kurê ji bo ez bêm wê dê, bêm wê dê. Mihê. Ha ha Hecî ha ha. Hayê te ji me ji rojiya te hebe, tu nimêj dikî law. Elhemdullah yabo, elhemdullah. Tela qaniya min pelixiye ji cilkê camiyê yabo. Ey camî li wir hene kurê min. Oo Hecî, neqeba camîkê û camîkê camîk ava kirina, neqeba camîkê û camîkê camîk ava kirina. Ey. Ha yabo ha. Hayê te ji goştê spî hebe ha. Ez herim ev saeta te dikewtim çavê derî law. Hayê min ji min heye yabo, hayê min ji min heye. Bi telaq ez li çîmê wa dimeyzênim, weka li çîmê dehşka meyboz mezênim yabo. Wela xwelkê ji min bişî law. Wela hinakevê serê min ê ber wek te bê. Wî bê namûs, bê namûs, wî tey! Ya qiyamet balo xwe bistane, ma dinya xerab be bijî. Ber bê namûs, he! Bê namûs. Oo Hecî Xwedê ji te razî bê lo, te dîsa dest bi stranê xwe kir, em di taliya dinyayê ve jî derketin, em ji stranê te xelas nebû lo. Ya kurê min teyaro bû, teyaro bû lo. Kî bû ya bo? Teyaro, teyaro. Ma qey vegeriya teyaro. Ohoo, ji wextê got tu çû hatî ser dilê min de. Ya bo tu bi ocaxa xwe kê dûrma teyaro çawa ye? Dûrma wî, Durma wî 24 saetan serê sikaka ye û ser dilka wî çêbû û dawa ji nakê te re. Çilo? Dawa ji nakê. Ya bo ez ez kurê te ma bi telaq min yek jê re dîtiye bejn û bala wê di mitrona. Bi telaq teyaro nagihê gûzeka wê ya bo. Wê karekî jî jê re bikê hema boncîkî wê heye. Wê teyaro rojê du saeta wîna dirxê ji bo bêhna xwe berdê wê dîse boncîkê wê bînê. Sê sala de ya bo wê teyaro heqis nênê. Ê bê kar têkê ji min bavê xwe peyda nake heyra. Oo Hecî Xwedê ji te razî bê nikî te tirbê de wê yek ji te veylo û bi Quran te nima bikêrî jina te ya bo. Hey! Ha ya bo ha wela te bêhna min çikand de bêje Hecî. Ha ê te ji zamtiya te hebe ha. Tirbin qels bû li wir mêr bi heyra û ew bêbava Eyşo serî ji te xestînê û hayê te ji kultûra me hebe. Tiştê baş wa bikir law ê pîs bavê. Şêrbê şêrbêş. Bê te çi zar wê Hecî Selîm ir gotî, xêra wî li me tune bera şerrê wî jî li me tune be. Li wan bênamûso bênamûso hate bîra me. Te çi der û zar wê Hecî Selîm kiribûye wan? Ma min çi gotiye lo min çi gotiye min çi gotiye wilo Fatma Encika di heyla te radikir ma min çi gotiye ma min çi gotiye tê bê û tirîna jî bibe nakin ma min çi gotiye lo. Tirîna lolo te pere ji bavê xwe şandine ji bo qesreyek 15 qat da meriz te lê kê lolo wey tifî tifî tifî. Apo, apo te çima wilo lê kir lo, guneh bû. Keçê heta kengî te wilo kawkî bê keçê. Selîm jî bê mehê pere ji ser şandina wey. Hecî! Wa Hecî! Keçê kamez bê kî devê wî derê. Derbas heyra derbas. Selamu aleykum Hecî. Aleykum esselam. Hecî leza xwe bike heyde em herin. Em herin ku? Eh. Em ê biçin em ê biçin heyde dem herin. Em ê herin ku bi ji bir min heyra. Em ê herin mala Hecî Selî. Ez niha ji wir hatim ez nayêm bravo. La hewle wela. Kura me herin wî bişon me herin wî bişon. Wî herin wî bişon ma. Ma ew nikare xwe bişêxê. Kura ma ji kî kare xwe bişo na nikare xwe bişo. Kura ma destê wî nînin. La hewle wela. Kura destê wî nînin mirî mirî. Quran Quran ji xebera li xêrê bê me ser zimanê wî sêdayî nîne. Quran Quran peşamet bê. Hadi. Hadi. Meş. Ana kaşa tevali. Just this idiot. I love you too much. Wan mehê. Mehê mazê herim. jê nîne Eyşo? Na, çima qey çi heye gidî? Ogo çi heye? Wê îro televîzyon bê mala me wê gotûbêjekê bi min re çêke Eyşo. Bi te re û wê bê vir. Erê, ferza qîmetê min li cem li te û Efato nîne, lê xelk qedr û qîmetê min digirin Eyşo. De de, got qîmetê wî heye. Bazê her min riyalê, got teyroj kîndegardê hat tê yî biguher û xwarinê bidê heya goz bêm ha. Deng hat de. Wey ser serê min Eyşo. Hay! Eyşo Eyşo! Tu bi serê bavê xwe kevî ji bîr kir ez ji te re bêjim Eyşo. Ka wilo bi meyzê lê bê ez wilo xweşik im. Wilo gelekî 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 xweşik im. Eyşo ez jî gelekî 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 ez te sîpas dikim Eyşe te. Eyn wilo di wek kerê xet hatî. Çi? Min got wilo wek kerê belek e. Hey ev koranî bi çavê min de hatibû bi xwe nedît. Bi qesema navê Xwedê xebera Eyşo ya. Eyn ez weke kerê belek im. Keçê te çima ji min re digot? Ne sebî sebî. Çim fêkiyê malê ne. Yah goş berî kêr nebê yeka. Yah dil û kuçikê bihêne. Yah tu çi bêjê û nebêne. Jin fêkiyê. Kiyê bi êvara hanê bavo Xwedê xêr bike înşeallah. Heylo! Ben bavê teyar ler mû bûkû ti kî ya? Heylo! Ez wî pîlotê teyarê bavo. Ez bavê Şêro im bavê Şêro. Kî? Ez bavê Şêro im tu nema dengê min jî nas dikî. Oo qusûrê baxmax bike bavê Şêro. Bi qesema navê Xwedê min nizanîbû tu bavê Şêro yî. Min got qeyn hatibûye bavê Rovî. Te xêr e gidî vê şevê. Ax ax ey başku xêr e lo. Ew çima ye wel? Ka tu li malê yî lo, min xwest bêm cem te hinî gilî û gazinê xwe bi te bikim. Bi Xwedê bavê Şêro tê qisûra min baxmax bike. Ji ber wê niha televîzyon bê mala me wê gotûbêjekê bi min re çêbike. Heger tiştek heye dikare ser telîfonê jî ji min re bêje ez ê te guhdar bikim. Kerem bike bavê Şêro. Ma ez ê çi bêjim Mihê? Ez nema karim pîreka xwe biştexilin. Ez nema karim gotin ke ji zarokê xwe re bêjim. Çê ne menet bibim berê te mala ca te bikim. Ê ya bavê Şêro, ê ya kalkê min. Xuya ye tu li welat jî bi kêr nedihatî heta li Ewropa jî bê têne serê te ya bavê Şêro. Bro na law, li welat hinek fedîbûn hebû, hinek heya hebû, jinik li ber xwe diket. Digo vir di wêr di min kiraskê xwe ser xwe tanî û min xwe tazî dikir û min baz da ji derve. Xwe davêt mê, digot bextê te tê, tiştê tu bixwazî bela wek te be. Ya bavê Şêro, ya çavê min, ê vê de jû lo bike, vê de jû lo bike, vê de jû lo bike, wey! Ê ne kuro law tu li vir xwe şirîfî tazî jî bike elem wê vê mûdê. Wallah bavê Şêro xebera te ya. Ê ya bavê min, heger te roja pêşî te weke min kirbana niha wilo nedihate serê te, wey! Ê min, Xwedê we kalê min û te be. Ya wel get ulan sektir ulan. Sekir. Ya get ulan. Gel hadi. Eger te roja ewlî weke min kirbana, te serê pisîkê li pêşa wê hilqetandana, niha wilo serê te nedihat. Ê min ya bavê Şêro bi qesema navê Xwedê, ez dibêjim xwehka te Eyşo rengê spî reş e, dibê weke te ye Quranê min. Lawê te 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 kêf kirî te kêf kirî ma kî wek te zilam heyî lo tu qala xwe nek. Meîşê zilama ye, çi zilam ew guh daye qomê simbêrê ne. Ê ya bo tu jî bibe zilam weke min bika serê pisîkê li pêşa wê hilqetîne û tu sax. Aa tu cebala xurtên te cebala xurtên êrê te çavê lê tê te li tireyê tu xwîneke tê xistin bike wel ma ne vê pisîk zilamekî law. Ê ya bavê min serê pişkê serê pişkîne wew lo aa ew saet keta te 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 îmana min dibê law me derxisto te xêr e yaxî mêvanê me hatine wê gotûbêjeke mişke çi çiqa tê ji te xerî yela siktir siktir lo yela git. Ya ehlê wey gelekî bi xêr Xoş geldin, xoş bulduk, sefa geldin, nasîsin, çok guzel, ya ser çavê min hatin mala min. Hûn ê çi vexwin qurban? Ev vodka, ev bîra, ev şampanya, ev eyraq, ev wiskî, ev kola, ev qasoz hûn ê çi vexwin efendim? De bes bes xewla şema binekim ecele yok karê me heye. Mamosta dest gotûbêjek ecele. Hadi. Ya haydê lo. Otur otur. Siktir. Ya mamosta ev pirs bê eyb in lo. Ev ê qeht mezin we dij devê deriyê kîja dîskotîkê we aniye? Sus ulan. Ya sus. Hey otur. Hadi. Ya sus ya. Navê te çi ye? Bavê Serûxa. Çima li vir nexwe bavê teyara? Ê tu ne şaşî mamosta. Ew navê min î hunerî ye û ji bîr neke jî keçik min delalî dikin ji min re dibêjin Bobî. Dibên çi? Dibêjin Bobî. Xeza. Belê mamosta. Ev nav ne dûrî min e, min ji kur bihîstiye? Navê kûçikê televîzyonê ye. Çi? Kûçikê xwe ez dê dest kûçikê te nekem otur hadê. Hadê siktir. Ya siktir ya. Allah kahretsin. Ya sagrî li ser çirqa ser ya. Siktir. Ya desin. Tamam hadi ya. Bavê te ya. Efendim. Emrê te çi qeys e? Ez jê re bêjim. Bêj. Min 45 sal. Bavê te ya. Tu ji ku derê yî? Lê vegerî. Lê vegerî. Ez jî ji Enteriyê me. Çend zarokê te hene? Heqîqa wey. Heqîqa. Zarokê me teyro teyrik û teyara şo sorik û 1100 û 500 û 1000. Çima te wilo pir kirine? Efendim tu jî ne şaşî ji ber Ewropa çiqa zarokê te gelek bin te hewqas oro dizanî. Ji ber wê jî min gelek kirina û min berê wan da Ewropa. Mamosta. Tu li çi sazê didî? Ez li gîtarê dime mamosta. Te çima dev ji kebaçê berdayî? Ê tu ne şaşî. Kemançe jî çêlîka gîtarê ye lê hinekî modern e modern. Ma kevne te ji modernê xelkê ne çêdine qoratiyê te. Ê kevnê xwe neparêzê nikarê modernê xelkê kar bînê bûbî. Kevnê te qehp mezin e. We gelekî xwedî kevnê xwe derketine. We gelekî li ber çavê milet şêrîn kiriye. Got kevnê te dê siktirî wilen ba. Hey efendim. Çelxbû. Otur otur. Ya kusur bakmak ya kusur. Kusur ne bakmak? Otur hadi. Ya kusur bakmak. Sektir, sektir. Otur bavê Sus ya adam, hadi. Bavê te ya. Çend kasetê te hene? Tehqîqa wey, tehqîqa. Mamosta, ev 20 salê min e ez distrînim. Me zê bê sal çend rojên ez rojê siya derxînim. Yekê sibê, yekê nîro, yekê êvarî. Îca tu cem xwe hesab bike bê çend kamyon derdikevin. Stranê te yî nû hene? Çima me qey ez ne hunermend im? Tu sula rûnê. Sus tu bavê xwe sus bibe nêwan. Qehf mezin e. Dêhna min li ji nîro ve hatiye mala min te qoqê xwe xistiye qoqê min de. Ji xwe re lê mezêrin, ji xwe re lê mezêrin. Eyn wek çewalê di xeta. Lêxî bavê min lêxî, lêxî. Jin fêkiyê malê ne, goş berîkê nebê ka, dil û gurçikê mihê ne, tu çi bêjê û nebê ne. Fato xwe yek ji wan e, pir kemlan û giran e. Tim xwe ji malê diqedînê, taştê şîv û firavînê. Cilê xwe pîne dikê, xwarin girar ya tirşikê. Gava goz dibên Fato, tu car nabê çi ye lo. Dibê bêje pismamo, bêje Fatê xulamo. Tê li ber min sekinê. Rû peşûş devlikenê. Gava ez wê nadibînim kesî pêşiya xwe nabînim. Dimînim 14 salî Eyşe pê xwe bidalî. Move it around and do your thing. Shake your ass, girl, and let it swing. ha por incik û diran tefşo. Xwe dê nehêlê jê re yek rûşiştî û bêkêr e. Go batikê bavê te ya dir re elim ya sitar. Dest bavêje berîkê ne reva wek pisîkê. Karê wê tim bêkanî ne xema bê kê anî. Ji xwe goz bandik mê Eyşo dibê te çi dibê Miho. Keçe ji merçakê çêka dibê wa berfa têka. Yek ji min û yek ji wê dibê ev qelba Eyşê. Dest davêjim egalê pevçûn dikevê malê. Texsîr nakê Eyşikê ew jî dirajê şimikê. Ev halê bavê teyar Mihê feqîrî hejar. Ji ber Eyşo bazdidê ser tazî û timbê xwe. Êwe jî sekerê ji we re sîpas. Êsî ji we jî sekerê ji we re sîpas. Ne xweş doktor ji we re. Ayşo, çok güzel Ayşo. Seni seviyorum Ayşe da. Nasılsın, iyi misin? Hoş geldin, safa geldin. Ne kadar çok güzel Ayşe da. Dexîlê Xwedê Jî were. jî xweş Allah bike. Ez keçê te çi kiriye ji xwe Ayşo? Berî niha te çi digot Mihê? Kengî? Berî niha. Kî para encikê Mihê? Û Ayşo min straneke xwe nû çêkiribû min tavête li ser Fato. Ne wilo. Erê ez bi serê te ezîz kim. Kî diran tevşoyê me? Wî Rabbî ev te pişkê Rabbî qey belkî bi şaşbûn min havê te gotibê Eyşo. Ne wilo. Dîsa xweş girtin Eyşe te. Qisûrê efû bik ez ê jî bi şaşbûn heyfa xwe ji te hilînim. Ez diran tevşo me bihê. Keçê na ez. Ey Xwedê keçê eyba xelim me dikenê eyba. Eybe. Eyba rê keçê. Ê wek te zanî eyb çî Mihê? محي محي هاي محي هاي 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 محي تجاني سليم هاي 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 محي ما ذكر ما فكر خلاك لا محي آخ آخ آخ. هاي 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 لا خدش لا لا ما ذكر طريقه فقط آخ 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 هاي هاي كجا عيشو كجا جرجرة بينا وتجي بدها دوما عيشو هاي بباتك ايه مش راضي خور برو چی بلد ای بابا شرو وکا روفیا مجبر کوچکا بازی ده خیر اورم بهنه پشک تکتیا لا بباتك ايه مسرة جا شرش كان مسرة جا شرش كان عفرم عفرم تشلوش كنا ديوال ورزبس به هنكي تخد ما بملو ايه ايه مگو کارم تاشج مرچکد افشيش حقيتيو ايه نه يابو قانون اجن که ايه تخوت بین في رابا تاشج مرچکه يا برده قانون لو برده قانون افشي قانون لو رابط تاشش خورا چبكي يا ولا ما بس لو تني إيه. وبسرد دت فراغ بشو وتهينا وشال غشتيا بسر شاي تاتي ول كار كار نالو نتشتكلو شغل منو خواكات عيشو هناك حنكرن خبشكي اه إيه براو سر تاشر چيكم چيناكم چيكم چيناكم مراش خوي دار كم تقحدوك خوينا سر سري كد جيران ما حساب تليفون بوليس كرم قول نبو قربان بر خدا جبته ايواش ايواش يا ايواش ايواش يا حبة حبة هدي هدي لا هو هدي هدي يا بابا شيرو مراش خوي دانكي متقحدوك خوينا سر سري كد جيران ما حساب تليفون بس من قول قربان صار وتبريد مالا من يعني ما زهر كل وبوليجي تزدد علي بخد عفرم ويلات بابي من باب بابا الشيرو وبوليس تفتدنا وتبري خدام مالا من كلامه عفرم كوتي كوت الجاشي رو خستي كتي خوسكابلي خستني با خوسكابلي خستني با كتي سري ويش كان يا عيشو تسرش كيش كان عندي تهاتي معنا مشي نفديناكي نفديناكي طب قوي خو حسك مالاوية تشكي من في مالتنا يا بابا شرو تو عيشو لف امن اس جدربا قلت قلت بابا تر خو ما نامني ما نخوا دجمال اندر كم شدر زحمتي بوليس بكم ها اوه عيشو ما نقولو شي يواشي يواشي ما قو هلا تقو بسم الله بوليسا بلنا نهاية عيشتا افلام تاتا يوال واذا بينا مسيرة والله تدو قد بعيشو مش تصارف فاقم دنيا تشذبن ادخلوا بينا مسكوت تفو بقى جدا بكيتشين من كرو شو قسمان نافي خودي درواتكي. Wey li min bavê min heram bê Eyşo heger gotin ez vî devî derket bê Eyşo. Bavê te di tirbê de çiro behsa peqpeqoka kiriya min behs nekiriya. Bi şeş dereqa wêneya sor kirim ji bo serê caşê re bişkînim. Ew ew xwar li ser agir ma Eyşo ez ê herim berî bi binê wê ve bimînê. Alo, ehlen cacano. Erê wela vê kotikê ar ji tê xistî serê êşker anîye. Xwedê niza êşiyayî neêşiyayî ez bi xwe hîn nizanim. Erê wela çi guneh e law erê wela dêm herim barê. Û madam tu lo qesî bênamûs î û tu ne tu zilam î, çima te zor kir ji bo serê ca şeref kirî hê? Erê te ka guhê min berda guhê min berda wele herkê te guhê min kişandiye dikiriye weke çaroxê ro bes ez guhê xwe rast bikim çikî. Ya bavê Şêro ez qurbana te mam. Min got tê li ciya Şêro xînê ê ka te Eyşo pê bihisê û wê hel bibê. Me eşq û zanim tê herê nifazê li serê jinikê xê, me eşq û zanim tê qehvê wê şikênê, tê herê valî pê bihisênê û tê qaymeqam pê bihisênê. Te ço dinya xira kiriye ya bavê Şêro? Me min gotibû wilo ya, ya rihê min. Aa, yanî dîwara ji te re me ji mêvanan tu fehm be. Erê bi telaq. Ê kuro madem tu lo ne tizila bî hê û tu tu lo pîsî be grûdê qey te te kes nedîne ille tu te ji ber ser serê min çêkir. Ya bavê Şêro hindî kêfa min ji te re tê. Ê cewab o kêfa wî ji mir tê. Kêfa te ji mir tê te zaliman ji bo serê ca Şêro bişkînî. Ya bavê Şêro Kuro me zilamtî ji kû li vir maye ya bavê min o. Kuro me ji kû zilamtî li Ewropa maye ya bavê Şêro. Ma Ah! Ha ev zilam in ha! Ha eva dengê zilama! Tabûra çardehê ya ku tê naskirin bi grûba întîharî tedrîbatê xwe di bin saha bavê dar de dikişînin ji pazdeha 13 oldu û yek jî me avêtiye nexweşxanê û bavê darê jî di bin firmanê de ye. Firmanê bide Eyşo! Erê niha jê zaroka bêrîka min nebû. Te derxistine kuro. Çila? Got erê niha jê zaroka te ji bêrîka min derxistine. Kuro, kuro behra perê wê jê nilaw. Kerem bika, guhdar bika, tefaddal. Bê xatika te Eyşo çi dibêje? Keçe min cila te xistine çameşir mekînê, perê te jî min dayîne ser maseyê ya Eyşo. Kuro, kuro heram, heram perê wê jê nilaw. Ya bavê Şêro. Walla her tişt ê wê ye. Billa her tişt ê wê ye. Mal ê wê ne, zarok ê wê ne, xanî ê wê ye, heta bi livîna ê wê ye ya bavê Şêro. Xwedê wekalê min û te bê ser erd û bin erdê min tiştê me ye ya bavê Şêro ev çend mûkê simbêlan e. Ew jî he wila dodoşin ew diçin. Her tişt çû ya bavê Şêro. Heta ji xwe deriyabo her û wer taştê ji mûçê nakin. Debara Nav jî şensê min e çol harhara ket. Di bere wa ye yeke weke Eyşo bi ser serê te ve bûna guharro qehvê te şikandinî ba ya bavê Şêro. Lê ez şilo bikim şensê min ew jî. Ê Xwedê ji we re nehêle ya Eyşo, wey Xwedê ji we re nehêlê. Ê nalo de nalo di nav min û te de welat me ji gelek tehde wa kurlo. Îcar ez dixwazim hinkî heyfa xwe ji me hilîne lo. Hey! Wa mehê. Fermanê bide Eyşo, fermanê bide. Deh euro çima ji perê meaşê zaroka kêm in kuro? Te dizîne ne? Çi? Perê zaroka çima kêm in? Te dizîne. Eyşo, wellahî min nedizîne. Billah min nedizîne. Xwedê wekala min bi deng birine ya Eyşo ez ê ji te re vegerînim ya Eyşeta. Wellah ez ê vegerênim. Na ka niha te bînim. Erê Ayşo. Qey nayê bîra te. Min bendî min dimayî heta malayê sibehê ji bo ku ez dawetê bêm û ji te re pera bînim. Îde qeda Xwedê bi dinyayê kevê nema niha tu nema bi hacetî min î. Qey nayê bîra te. Min çû cem milê te nevî çêkir ji bo ku ez yekê newên me li ser te. Yan jî derman te ji min re dixistin nav simika ji bo gotin min bê bikujê. Lê qeda Xwedê bi dinyayê keve ya Eyşo. Ewropa ya. Heta bi berdanê jî maye di destê jinê de. Heta bi berdanê jî maye di destê jinê de. Erê Mihê, qey nayê bîra te. Ew melkesê gon wê dekê min te dixistin. Hema tu ji wan melkesa xelas bû. Keçê hema min zanîbû lêxistina melkesên wê dê. Min zanîbû henek in ya Eyşo. Lê welleh gotinê teyvê dê ji derbê xencerê jî girantir in ya Eyşo. Welleh gotinê teyvê ji derbê kêrê jî xirabtir in ya Eyşo. Yaa male tu wata agir kezeba bixist law. Bibê li ez û ev alemê te guhdar dikim ku ji te re bigirî law tu çi bi te hatî kirû? Ê ne tifedî nake, ne tifedî nake ya ba bişero tifedî nake. Got bê bila te şewitî ba tê jî bi min re girê. Tê jî arîkariya kur arîkariya min bike arîkariya min kir hay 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 tom bike gil te ket ot arîkariya min bike. Kuro law kuro tu şanî kerê te bikim law ma girî kerê zilama yî heta ez te bigirîm law. Çilo? Ma girî kerê zilama yî. Ji zilama re. Û Wilo zilam jî bê. Ma ji min û ji te re ya bavê Şero. Ti xwe tenê bik ma a min çi ye? Ê her zilamtiya xwe vegerî. Ne ez zanim te beriya tifê Hecî Hemîd kiriye û bêhna zerqê mirîşkê Fato. Ne! Erê Eyşo. Te dîsa Hecî Hemîd anî bîra min. Xwedêyo! Xwedêyo min rojek heye berî mirinekê. Ez dîsa herim rûyê xwe li ber tifê Hecî Hemîd ez bişom. Yan jî xewek zozanî li ser bênderê Enteriyê li ber bêhna zewqê mirîşkê Fato. Bi telaq ji bêhna misk û emerê Parîsê jî xweştir in. Ma kê destê te girtiye? Ano desta çantê te bîne û berê xwe bide Qamişloka nav û deng, cihê çîçik û mirîşkê Fato. Kuro ne ez zanim tu ne rast dibêji, tu ne rast dibêji. Kuro law, kuro gelekî ser te tê law. Ya bavê Şêro, wellahî xebera wê ye, billahî xebera wê ye ya bavê Şêro. Heyra çend carekî ji me re derdikeve ku em vegerin welatê xwe. Lê welleh destê me ji oro nabe, oro, oro. Ya ku mala min xira kiriye ya bavê Şêro oro ya. Lê bi telaq bavê Şêro. Vê carê heger ez hinek oro bidim hevdu, bi qesema navê Xwedê ez ê vegerim welatê xwe. Wellahî ez ê vegerim welatê xwe ya bavê Şêro. Aşte he! Kerem bik, oxir bi. Başta birê te te jî biqetîne. Çanta ji bo çi? Çanta ya bavê Şêro li welat xeyd ji pîreka re bû buxçik bi xwe re dibin. Lê li Ewropa xeyd ji zilama re çanta bi xwe re dibin. Ma çanta ji buxçikê neçêtire ya bavê Şêro. Hela de gêj bi me xelas. Aşte em gêj jî bûn. Niha em ê siktir jî bibin ya bavê Şêro. Kuro tu ti carî nabi zilam nazilim bizil. Tixan xwe danî. Bina bina. Mayse! Wallah wallah. Yek gotina din ez ê wê masê serê te dixim. Bavê xwe ve dî bik, rastê xwe veger. Diranê te me rakin ha, nebe zilam nemana. Em zilam bûn me qehve te jî bişkin ha. Erê çavê xwe vek. Erê bavê Şero erê germka. Deyatî, deyatî. Tu ji xwe li kotîko binerin la. Ji xwe nebeze li kotîko lo. Tû netfedî nake, netfedî nake kotîko, netfedî nake. Ana tê ji nefadê çû masê. Erê erê. Ê de bisekin ji Te bû ji bavê xwe got masê qehve te xê bû ji bavê xwe got ye wan Kê çi bike çi bike? Ê? Sekin ez ên haş ter bêjim bê zê çi bikim. Hema çi dike bik. Tê niha bibîne derbê Îslama ye wan. Ana te bîne bê çi bikin. Tê çi kê Eyşo. Ez ên haş ter bêjim bê zê çi bikim. Alo, polîs. Çi? Alo, polîs. Aha! Di tal vê de kê hene li pîrekê xwe xistine. Aha! Hûn bigihên ser wan yan jî hûn negihên ser wan. Û yek ji wan jî sîlah pê re ye. Wala Xwedê ji ciya te sitand. Wala Xwedê ji ciya te sitand ya bavê Şêro. Wê niha polîs werin. Wê dixine çewalekî û devê çewalgirê jî bidin, wê berê te bibine mala xatîka te û wê wî danî. Teng û taq û ding û taq û ding û taq. Ê ya bavê Şêro, ya kalkê min, min ji te re got ev qatiştê hanê nelazim, masa nelazim, nifada te serê jinikê xist nelazim, te çû dinya hemû bi me hesand ya bavê Şêro, a de îce ji xwe re xwe ji nav lapê polîsa xelas bike. Ê min ez ne li vir im xeyo. Go! Dibê di don e. Înşallah 18 be. Ma ya min çi ye? Dewla Eyşê. Kuro law dibê di don e di do. Min gote te înşallah 36 be. Kuro ben pesen law. Înşallah tu heser in. Ma ya min çi ye qurbana te ma. Kuro ene û ente. Ene û ente. Ene û ente? E. Yanî niha ez û te ne? E. Ez Yanî niha Fenen Hesen bûm ez? E. Ben pesen. Keçê bêbavê te ez jî avet me nav. Ê. Ev xwe hezar îsa. Xuda îla ma kuro. Kuro. Bak. Karı. Dur. Ya bo tu çi dikirî nava darkala wela tewgaya hemî rakir û teşkera çi bila te kurê min. Mihê, bi qedrê Xwedê bî got çî sûkê te ji min re te gora xor bînî lo. Ka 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 çî sûkê ji min re yo te gore bîna. Yo te gore jêr bîna. Were jê min ji te re coteke anî te çi kirine jê zîzî te xwar. Êwana, pehniya wan hemû qetiyan in. Ji xwe pehniya wan biqetin zîzî. A min ji feqîrê wan gora re got xwe li ber pehniyê nigê te dikirin wey. Çima? Çima? Ji ber nigê te nazik in eyn weke nigê bûka cîrana me ne. Ê me ne qilşê nigê te tu pişt xwe te de diveşêrin. Zîzî got dibê çima? Wa weylê, te were xwe ber mexlûq xist nengê xwe bavo. Ê ma te çi gorê xwe ber mexlûqî xwe nekir? Ê gor fiqrê te meyzinê gelek çakêtê xwe jî ber mexlûqî xwe kê. Ez ê birevim berî gor heqê nanê zaroka jî winda bikim zîzî. Çima çi fiqrê min hatiye gêdî? Tiştek pê belîne, tiştek pê belîne. Pora te miho karê pê tennûra çêkê yan jî bixê têlê kemancê. Ji xwe rûyê te eyn weke rûyê bûka cîrana me ye. Got bê çi pê ve ye? Bila tu bûka cîrana te ye bavo. Ê dermanê bûka cîrana xwe ji min bê pêş na bibînê bê çi. Xelk mala xwe li mîratê digerînin. Dibe çima em hê her sal jinan nû dikê. De telaq û ez nemirim. Eyn ez ê weke bûka cîrana xwe bînim bi telaq. Cîrana min çi xweşik e weyla lê cîranê Dev lê kena lê tenike cîran bi qurbanê. Ne ser xêrê be. Dîsa dest xwesteka bû. Ne bi xêr. Xêr te çi dibê? Xwedê birê te bihêlê navê wa dermanê tu bi kar tînê tê bidên bera teyar û herê ji min bînê lê. Navê wan dermanê ku tu bi kar tînê bera teyar û her ji min re bînê. Hişte hişte. Ev tu ji ku dirê tînê? Ji cem Evdilqadirê Etûrata. Cem kê? Ji cem Evdilqadirê Etûrata babo. Evdilqadir lo lo yar lê benda te ye Lê rex ava lê bin dara çav lê riya te ye. Evdilqadir lo lo yar lê benda te ye Lê rex ava lê bin dara çav lê riya te ye. Evdilqadir lo lo yar lê benda te ye Lê rex ava lê bin dara çav lê riya te ye. Xêr e bê nîgaha çikûtê Xwedê xêr ke gilî. Selam. Xwedê bavê Merwan ez sûkê tê. Xêr bû tu ji mala Hisênê bê bat. Mala beriya sê car pêşe sala pîrekayê wefat bû xwe rêk anî. Pêş pêş 400 500 wereqe min aniya xwez mavê sebaha wezar. Bavê Merwan ya got anî qîza. Xweşika. Wallah yani. Bavê Merwan pirsî bê eyb in weke bûka cîranê me xweşik tê. Xwedê teqrîben. Kêf kir yabo. Kêf kir. Tu çima nabê Xwedê da ciya wî got dibê feqîro. Çku feqîro çima? Wela Xwedê da ciya wî ya bavê Merwan. Mal xerab û heta nisîbetê xelkê jî çavê xwe berdê tu çi dilbijû hey agir bi rihê te keto. Ya baş kira mala Xwedê re em musîbanê berî çar salan divê deriyê min vana û bere Xwedê Teala yeke weke cîrana me daba min jî. Ya tu bi qurbana wê ba. Niza nava ekîb te qayil bibana sakûlê sakûl. Musîbe kuro musîbe navê Mehmet bû mu dibê musîbe kuro musîbe Xwedê da cavî hemey bê musîbe bû. Xaka min ê Xwedê ji te razî bê te li min negirê xuya ez di mala xwe de şaş bûma qisûra min efû bike. Kuroqê ava reş çavê te dihatî mala te ye mala te ye. Mala min e law naxwe tu kî ye? Ha tu bûka cîranê me ya nû yî. Kuro ez zîzî me zîzî. Çê porkurê Te çi bi serê xwe kiriye te xwe halo xwe xweşî kiriye zîzî. Xêra grûpa ay ab. Te got çi? Grûpa ay ab.